Дукха вехар, марша хуьлда Дела массаьрга, массаьрга. Добрый вечер всем. Сегодня 3 марта 2026 года. У нас стрим на чеченском и русском языках. Как обычно, по вторникам на платформе открытого диалога Информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. 203-й стрим у нас сегодня. И называется он «США, Израиль против Ирана. Крах режима или затяжная война?». Такой же вопрос есть в чате у нас для YouTube-зрителей. Вы можете ответить также на вопрос, который мы сегодня задаем. А также всем тем, кто находится во временно оккупированной Ичкерии, пожалуйста, заботьтесь о вашей безопасности. Ну и по традиции, Аяд, вам передаю слово. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Массера, вай сагаттам болуш ду-кх вай, хӀун дуьнен лаьттачу тӀехь. Аса Асланай кхуза къамелаш до. Иза 203-гӀа велар аса, 203-гӀа ю вайшни и стрим. ТӀаккха вай сагатдан дезаш хӀуманаш ду ерш, мел ду аьлча, вай арахь болу нах, цӀахь болу нах, кхиберш, вайх болу нах, вайх дог леш болу нах. Церан гӀуллакх бала ца хилча, цхьана стагана, шина стагана, кхо-виъ стага вай къамелаш деш хилча, вай гӀуллакх иза кху ала дац. Муха далахь, гӀуллакхана кхин арахь хилча, вай и къамел деш хилча, долуш дара шайн хеташ ала а волуш, Ӏиттарш а ца еш, доцург дика ца гӀерташ. Та вайн бух халкъо тӀеэцна долу хӀума дуй, общенациональный съезд чеченских народов аьлла вай тӀеэцна долу хӀума, иза вай референдум яра вай махкахь. Вай халкъо тӀеэцна, цул тӀаьхьа тӀеэцна вай конституци яра, вай пачхьалкх кхоьллина ю. Дина долу низамца, динан даьчул международное правоца кхоьллина ю. И вай массарна хаа дезаш ду, вай цхьанна кхуза кхаьчча хенахь аса иза дийца а дуьйцу, ала а волу гӀазкхийн маттахь, хӀун олу, цу тӀехь вай кхетам, дукха вай нехан кхетам кӀезиг хета суна, суна хетар, суна хеташ кхечарна хетар бу аса. ХӀокху арахь лаьтташ йолу пачхьалкхаш муха ю, хӀокху арахь лаьтташ йолу хьал муха ду, и пачхьалкхаш шайн юкъе хӀун гӀуллакх лелош бу, даже и Совет Союз чуьра аравелла пачхьалкхаш, Азербайджан, Грузия, Казахстан, Армения, вайн гуш ду-кх дерриг а, вайн дагахь доцу хӀуманаш. Дерригаш а и дагахь мел доцу хӀума вайн ца хууш долу хӀуманаш а хьан гучудаьлла цу тӀехь, хӀинца цунца цхьаьна а кхетта, оцу гӀурт юккъе а дахана цара долуш хӀума хьажа-хьожа, Ӏамош хьадогӀуш ду вай. Амма вай пачхьалкх кхуллучу хенахь, вай пачхьалкх муха яра, хӀун дара аьлла, цу тӀехь долу хӀума аша хаттарш дича, бух цунна бала бе аьлча, цунах дара дийца реза ву со, кхиберш. ТӀаккха иштта оцу хӀуманна тӀехь, оцу бух тӀехь вай совца ца совцехь, хьагаччу агӀор дуьнен тӀехь лаьтташ долу хьал муха ду аьлча, и вай пачхьалкх, вай кхоьллина йолу пачхьалкх, иштта чӀогӀа дӀатеттина, йистера яьккхина, я столга алайоьллина, кхидер дина, и дан гӀерташ хӀун бу хьан шайца дуьйцуш хенахь, дерриг къамел деш хенахь, вот начиная с Грузии, вот они начали, вот, вай пачхьалкх, оццул тӀом бина, пхи эзар вайн чу баьхча, гӀазкхи ара а бохуш, вай тӀом бина, дерриг дуьнен тӀе низамца вай пачхьалкх кхоьллина хилча. Цунах вайца долу гӀуллакх, вай хӀума дӀа хӀунда теттина хьан хӀокхара аьлла, цунна ойла еш ду вай. Ткъа цунах ойла еш кӀезиг нах бу аьлла го суна, суна-м ган хир бу уьш кӀезиг, ну, шаьш иштта дацахь, цунах сагаттам болуш вара, шуна оккхуза схьа юкъе даьккхина, окху Telegram-канал чу, оцу телефон чу, кху чохь аша къамел дича, вай дагадовлуш, хӀун дан деза аьлла, барт хир бара вай цхьана хӀуманна тӀехь. ХӀун дан деза аьлла, вай халкъо, вай паччахьо, хьалха хилла вай йолу конституци цу тӀехь долуш ду, хӀинца вай мохк гӀазкхаша дӀа а лаьтташ хилча, хӀинца окхарахь лелош дара массо а, Цунах эвла еш хилча, дага ца девлча ца долу вай ала гӀерта со. ТӀаккха хӀинца тахана лаьцна долу хьал вайна гуш ду, Америко латтош дерг гуш ду, Гуржис латтош дерг гуш ду, Азербайджан, кхечара оцу пачхьалкхаш юй. Цаьрца хӀун барт лелабо, муха цхьаьнакхета уьш гӀерта, тӀаккха оцу Россияса оцу Гуржена царна тӀе а лаьцна, цул тӀаьхьа хӀинца вайна тӀелеттачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа бахьана Украина, Гуржена тӀе а лаьцна, хӀинца юха а тӀом а болийна, лаьтташ хьал ду-кх вай. Оцу юккъе волу хӀинца Трампас оцу Иранна, царна юккъе а вахана, царна бомбаш иштта чу а етташ, латташ долу хьолаха. Вай цунах дар хӀун ду, вайна цунах хӀун пайда хир бу, вайна цунах хӀун зулам хир ду, вай хӀун дан деза аьлла, цуьнан эвла еш хӀума ду. Вай дагахь дар массеран, ах вай цу тӀехь болх беш ду, вайна хеташ дар дӀаолуш ду, вай деш долу къамел массо а муха ду аьлча, дуьнен тӀе мел лаьтташ долу хьоле хьаьжжина, цуьнга хьаьжжина, цу юккъехьа вай меттиг мича ю хьожуша, вай болх а, вай эшаш дара, цунах юха а ца долуш, цхьаьна кӀал ца таьӀаш, хьал ца таьӀаш, Ӏа а ца таьӀаш, кху дуьнен долу низамца вай гӀуллакх дӀадахьийта. И бала бу вайца болуш бара. Вайга бара бала. И бала бу цу тӀехь эвла еза. ТӀаккха вайна ма-гарра, арахь, чу, кхечанахь, массанхьа, вай массанхьа болуш болу нах, цаьрга иштта дӀаала а лаьа суна. Ма Ӏе иштта, дийшина ма Ӏе иштта, самадовла, сама ца довлахь, со дийшина ду аьлла, алар нийса хир дац, но вай оха гӀуллакхана са ца гатдойхь, вайна хьалха а бевлла, вай гӀуллакхана цхьа а саг ара а ваьлла, кхечу оха саг вер вац шуна. Вай ваьш дийца дезаш ду шуна, вай лелош ду хӀума ду. ХӀун ду, муха ду аьлла, хан гайта дезаш ду шуна. Оха дуьнен тӀе йолу йоккхий пачхьалкхаш, кхечу Европе, кхечу йолу пачхьалкхаш, Совет Союзе ара йолу пачхьалкхаш, цаьрга вайна признание яйта дезаш ду шуна вай. Вайна и признание яьнна, вай пачхьалкх хилла а ю, и пачхьалкх бух тӀехь лаьтташ ю, иза дӀалаьцна ю аьлла, Украина санна, и вайн положение дӀа ца отахь, къино тӀехь вай схьа а агӀор ког дӀабаккха меттиг яц шуна. Со массаьрга а ала гӀерташ вара, хӀун ду аьлча, иза бух болу дела. ТӀаккха вайн бух, вай ваьш хьаоттина бух бу, тӀаккха вайна дуьйцуш дар хӀун ду? Вай хӀун яхьа дерг, исламский фундаменталисташ ду, что вай ваххабисташ ду, что вай хӀун яхьа дерг, сепаратисташ ду, вайна ца олуш хӀума дан а дац. Оцу гӀазкхаша дуьйцуш ду, оцу импери дуьйцуш ду, оцу массо а. Цара хӀунда дуьйцу аьлча, царна лаьа оцу Совет Союз юкъа мел хилла йолу пачхьалкхаш юй, республикаш. 35 яра уьш цхьана хенахь, цул тӀаьхьа цара Совет Союз лоруш хенахь цара кхоъ паргӀат а яьккхина, Балтийский, 32 йистера уьш. ТӀаккха уьш 32 йисича, царах ткъо республика хьалха автономный республика аьлла Совет Союз йогӀуш яра. Амма иштта Совет Союзе апрель 90-го года, апрель баттахь закон тӀеэцна, СССР, Верховный Совет, президент цара закон тӀеэцна, иштта союзный республикаш аьлла, церан уровень, статус цхьатерра ю аьлла дӀахӀуьттура. ТӀаккха 32 республика оцу Совет Союз йоьхначул тӀаьхьа араяьлла, церан массеран бакъо яра шайн пачхьалкхаш оформить йина, церан мел йолу деррига статус хьалаяьккхина хилча, там гимн, скажем, территория, власть, президент, массо а и эшна пачхьалкх йолуш санна, массо а хӀума кечдина дӀа ца оттича, кхечу пачхьалкхо признание е бакъо яц. Нагахь санна хьо хьаэна, со пачхьалкх куьйгалхо ву аьлча, ахьа хьан бухахь цхьаъ хӀума а ца хилча, хьо признание йийр яц, хьоьца къамел дийр дац, и дойла а яц. И хӀума нах вай кхета деза. Иштта вай и хӀума нийсдина дӀаоттина ду вайн пачхьалкхо, вайн Ӏедалой, вай хьалхабевлла лелой, вай лидераш буй, цара оттина, царна гаргаш массо а дӀаоттина ду шуна. Цундела иза окху арахь, чохь, цу хенахь, и тӀемаш хьош хенахь, вай оцу пачхьалкхана дуьхьал бевлла, вай бусурба ду аьлла, вай бусурба доцуш санна, и бусурба пачхьалкх кхолла еза аьлла, хьалхабевлла лелаш болу наха, оцу нах ца кхеташ балехь, я кхеташ болуша цхьана хӀуманна тӀехьа цхьанне болх беш балехь, хӀумаш лело. Бусурба пачхьалкх ю-кх оцу махкахьа Ӏаш болу нах бусурба хуьлуш. Иза вай ца хууш санна, и доцуш санна, и къамелаш деш, хьо бусурба ву, хьо бусурба вац, тӀаккха вайна чу а юхуьйтуш, оцу Ӏарбо махкара чу а юхуьйтуш, цхьа дейташ бара, шу бусурба дац, кхидӀа дац аьлла, и дуьйцуш. Иштта и дуьйцуш, цаьрца и къамелаш деш лелара. ТӀаккха иза цхьана агӀор вай кхеташ доцу дела, хӀун ду, муха ду аьлла, и зен гӀетташ, цунах кхета-кхеташ лелийна хӀумаш дара. Амма хӀинца цул тӀаьхьа вай кхеташ ду, оцу нах дика кхетта, и къамел вайна дан оьшуш дац, вай Далла хьакхоьллучу дийнахь бусурба ду, вай бусурба хьадаьлла а ду, тӀаккха цунах дара вайца хӀинца кхетам, вайнах кхетам бан гӀерташ болу и Ӏарбойн пачхьалкхаш, масийтта бӀе жамаӀаташ ваьший довнаш а деш, ваьший тӀом а деш лелаш бу. Вай, вайн пачхьалкх, вай халкъ, вай махка дай хила дезаш долу хӀума дуй, хӀокху дуьнен тӀе лаьттинаршца оцу тӀехь дӀадаха дезаш хӀума ду яра. ТӀаккха цунах дара, хӀун ду, муха ду аьлла, хуучо, диках хуучо хьаар ду, кӀезигах хуучо шена цунах кхетам эцар бу вай дуьйцучух. Иза тахана лаьтташ долу хьал вайна ма-гарра, оцу Украина тӀе а лаьтта, Россияс латтош дара, вайна тӀе а лаьтта, латтош дара вайна гуш ду, Украина тӀе а лаьтта, цара деш дара вайна гуш ду. И хӀума цунна дуьхьал вай къамел а деш, цу тӀехьа вайна тӀера накъост а деш, цигахь дӀабахана вай тӀемалой бу, вай махкара нах бу, добровольцаш. Шай паргӀат добровольцы олу цара дӀа а бахана цигахь, вайна аьтту хир болчу ара, оцу украинца, оцу гӀазкхана дуьхьал леташ вай нах бу. Церан Дала аьтту бойла, цу тӀехь цара латтош дара вайна чӀогӀа пайдехь хӀума а ду, иштта ца хилча вайн йиш яцара дийцичахь цхьана агӀор иштта ду ас. Вайна иза гуш, амма цу юкъа гӀолла кхин нах бу оха арахь, кхечу нах лелаш, шаьш вайн Ӏедал ду аьлла, и шайн цӀе а тиллина, шайн правительство ю, шаьш кабинет министр ду, тӀаккха вуьйш шаьш хӀун дерг, и ду, важа ду аьлла, хӀумаш дуьйцуш лелаш, иша бу. Иша бух тӀера дӀабевлла лелаш нах бу. Цаьрга аьлла ду, ма леладе, ма леладе, вай окху бух тӀехь латта деза аьлча. Иза цара тӀеэцаш дац, цара тӀеэцаш ца хилча, цаьрца вай дийцаш кхин хӀума а дац, цаьрга алар шу харц ду аларме, цара дуьйцучух ла ца догӀарме. Цундела вай кегий нах, тӀекхуьуш болу кегий нах, окху арахь, чохь кхечаьрга иша дӀакхето беза вай. Вай иша дӀа ца кхетабича, шаьш кхетар бац, вай хӀан доккхех дарш, сол жимах барш, хӀета а цу гӀуллакхна ца кхеташ лаьтташ хьал ду яра. Вай билггал оцарна долуш дара дӀа олуш, хӀара иштта ду, иштта ду аьлла ахьа ца дуьйцуша, иша кхетар бац, иша кхетар а кхетта, 10 шо, 15 шо даллехь, хӀара вайн мостагӀа вуй, цо уже хьа а лаьцна, шайна болх бан дӀаоттийна хьал, вайн первый президент, хьалха президент Жохар Дудаев олура, отрабатывать дан дӀаоттийна нах хуьлу. Вайна юкъе барш хуьлу, вайн мотт буьйцуш барш хуьлу, вайх бу шаьш аьлларш хуьлу. Иштта хӀума ду окху арахь дара ала гӀерта со. Цунах вар мила ву долуш дара хӀун ду аьлла, цунах дара массо а яздина, Ӏадилан ду шуна, дуккхаза аьлла а ду шуна, охчо вай гулделлачу хенахь, окху стримаш юкъе ас дуккхаза аьлла а ду, ах шуьга хӀинца юха олуш и хӀума диц ца лайта гӀерташ ву со сайн дагахь. ТӀаккха хӀинца тахана Трампас латтош дара хӀун ду, оццула ницкъ бахьара чу а веана, харцо хӀун лело цу Украинехь, и лаьтташ дара, цигара нах байъаш, вайн цӀахь санна, цигара бомбаш, ракеташ эца латтош дара. Вайн цунах хӀинца хӀун хир долуш ду, я цара чу а баьхкина, ерриг Украина дӀалаьцча хӀун хир долуш ду, цу Украине церан мелла а дакъа цара дӀалаьцча, вайна хӀун пайда хир бу цунах аьлла, цунах ойла езаш ду вай. Цунах ойла йо вай, любой церан кусок, даже ни пяди земли олу гӀазкхаша, царна дӀалой хьо, царна хьалха эшам болуш, и гӀуллакх дӀадерзош хӀума ду. И дан гӀерташ, и гӀерташ, Путина цуьнан команда ю, и цуьнга де аьлла, цунна иза дӀа чутуьйтуш, мелла хӀинца керла веана волу церан президент ву Америки. Цо иза латтадо, шен Ӏедалехь, шен кхетамца цхьа кхин хӀумаш ду цо дуьйцуш дерш, и хӀун ду, муха ду аьлла, цу тӀехь вай кхе, Вайна дукха хӀуманаш ца хаьа ден, цу тӀехь вай кхе гӀерташ, цу тӀехь хӀун дан гӀерташ, ву аса аьлча, цӀе тарло суна иза, иштта Путин иштта Ӏехо гӀерташ ву олий. ТӀаккха тарло суна иза, вац иза цо Путина, массарна а цунна бала бац, вайн массарна а зулам дар дан гӀерташ ву аьлла дагадогӀу суна. ТӀаккха хӀунда вайна хьан гучу агӀора, оцу Иранан чу ракеташ, бомбаш а йиттина, шолгӀа цига болу церан куьйгалхой, амма церан мел волу министраш, кхин барш, уьш бай а байна, хӀинца лаьтташ хьал ду, цара уже кхоалгӀа, диъалгӀа де ду, чу етташ, ракеташ дӀа а схьаетташ, лаьтташ тӀом бу. Цунах долу хьал муха ду аьлла, цунах дар дуьйцур ду вай, оха юкъе хаттарш, кхидерш шу хуьлехь, оцу хаттаршна жоп луш болх дӀабер бу-кх вай. Аслан? Баркалла, реза хуьлда. Юха а дагадоуьйту ас вай хьовсархошна, накъосташна, Telegram-канал официальной страница тӀехь, Президиум правительства официальной страница ю суна, цу чу а довла, шайна лаахь шу дистхила йиш ю шуна. Лаахь хӀокху YouTube чохь я хӀокху TikTok чохь аша комментарий язйича, ас и юьйшур ю шуна. Ӏая дика хаттар шайн далахь. Аят, хӀинца хӀун ду кху лелош дерг, мел шин декъехь ю бахара кху хьайн ойла, я Путин Ӏехо гӀерташ ву иза, я шен цхьа кхин гӀуллакх дан гӀерташ ву иза. ТӀаккха цунах лаьцна хаттар дара-кх сан хӀинца, цара американций Израило болийна болу оцу Иранан дуьхьал тӀом, иза шайна болу кхерам цара хьадуьйцург, и ду шайна болу кхерам, ракеташ, атомный бомбанаш Иране, и дӀабаккха дина ду цара иза, я и дӀа а боккхуш цигахь кхин машар ца хилча, цигахь тӀом хилча, хьал Сирехь санна, 10 шара, 15 шара тӀемаш бечу, иза программица хила мега. ХӀун аьлла хета хьуна цунах лаьцна? Цунах вайн гуш дерг цхьаъ ду, ица Израиль цига и пачхьалкх кхоьллина аьлла, цунна дуьхьала тӀом беш, цунна тӀехь реза йоцуш Иранера режим ю. ТӀаккха иранский режим ма цо латтош дерг ду, цунна бух хӀун бу, цунна хӀун бакъо ю аьлла, вай ойла йича, и Иранна вайна дуьхьала а йолуш, вайна дуьхьала а йолуш, хаьа, лаьа суна. Хьалха вайн цига вай первый тӀом болчу хенахь президент, вай президент Дудаев волчу хенахь, церан делегаци баьхкина бара, цаьрца къамелаш дара хилла. ТӀаккха цу хенахь даже вайна пайдехь къамел ца деш, вайна накъост ца деш, шай цхьа кхечу агӀор берзина, и хӀума латтош бара уьш. ГӀазкхина тӀе уьттуш бара уьш, церан политика гӀазкхашца цхьаьна яра. ТӀаккха уьш бусург нах бу, шииташ балахь, вуьйраш а керст бу, уьш цхьаьна хуьлийла ма дац аьлла, иштта ойла яра вайн цу хенахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай кхин а дӀа а хьаьжча, ца хьаьжча, уьш хьаха кхибарш, цигахь йолу Сири, цигахь йолу Катар, цигахь йолу кхин йолу массо а пачхьалкхаш, бусург бу аьлла пачхьалкхаш, уьш а цаьрца масийтта вай цхьаьна кхетча, йо, уьш оцу гӀазкхашца бара, церан аьтту бахарш бара, и Хамас церан аьтту бахарш бара. Цара латтош дара, хӀара ду, ма доккха хӀума ду хӀокхара, и хуьлийла дац аьлла хетча, цунах хьан гучудолуш дара, хӀун дара аьлча, церан вайца бала бан а бацара. Царна шайн бала бу, у нас свои проблемы, у нас нет до вас дела, вы своё государство не построили, и вайна дуьйцуш, вайна Ӏиттача гӀерташ бара. Вай построить муха ца йина вай пачхьалкх, дуьнен долу низамца вай йиъна дӀахӀоьттина пачхьалкх, цу гӀуллакхо вай накъост де аьлча, вайна тӀе уьттуш бацара уьш. Цундела суна моьттуш дара, хӀун ду аьлча, оцу дуьнен тӀехь лаьтташ долу низамца вай оха дуьнен тӀе даха дӀадаха дезаш хилча, вай вай халкъана, вай махкана сагатдан деза. Цунах вай сагатдеш хилча, оцу Ирано латтош дара хӀинцалц хьан, оха масийтта шарахь оцу шахедаш, оцу гӀазкхаша дӀа а луш, Украина чу а еттийтуш. Цигахь вайн дуьхьал леташ болу вай нохчий буй, царна новкъа долуш, царна, царах цхьацца нах вай баш бай а бойтуш, иштта лаьтташ пачхьалкх ю иза. Уьш бусург бу ала, бусург бац ала, вайн бакъо яц, Делан карахь ду и хӀума. Амма цара латтош долу хӀума дуй, иза вайна пайдехь дац, вайна зулам ду. Ахь шина агӀор хӀун ву со Трампа дуьйцучуха, Аьлча суна цунах хӀун моьтту? Трамп цхьана агӀора украинчу накъост дер ду ша аьлла араволу, тӀаккха вукхарца шайн накъост дан, иза а дан йиш яц шен, хьо юхавала веза царна территори, хьайн мохк дӀабала беза аьлла. Иза дуьйцу цо. ТӀаккха юха окху мила вара Путинца цхьа а агӀор, я цуьнга цхьа а санкци хӀума а ца еш, цуьнца бартахь волуш санна къамел ду цо. ТӀаккха цо иштта шеко латтайо вайн дагахь латталуш дара хӀун дан аьлла. Вукху агӀора суна, масала, моьтту, хӀокху латталуш дара, цхьана хӀуманна Путин Ӏеха а вина, цхьа хӀума дан гӀерташ вуй хьан аьлла, иза моьтту суна. ТӀаккха тахана латтош дара цара хӀун ду аьлча, оцу, хӀун яра, управление, хӀун яра, Ельцин вара, Россияна цара чуетташ йолу, и бомбаш хин яра, Украина дӀа чуетташ яра, иза массо а агӀор луш яра-кх, Трампа, Америка хьалха Байден волуш хьалуш яра, хӀинца уьш эца а эцна, юхкуш бен вац ас. ТӀаккха хӀинца цо хӀун а, мича агӀор а деррича, хӀокху Украина толам ца баьхча, вайна цунах зулам хир долуш хӀума ду ас. Вайна цунах пайда хир болуш хӀума дац. Цундела и шалхонаш кхоллало дайчохь, массайттаза, массайттаза аьлча иттаза, я дукхах цхьаьна беттабелла, уьш церан делегаци цхьаьна еттаелла. Уьш цхьаьна еттаелча, цара къамел дича, цхьа хӀума ца бохуш, хӀунда ца боху аьлча, хӀара церан территори аша тхуна хьаелла еза, хьаяьккхинарг тхо аша суна хьаелла еза, цу тӀехь совца деза олуш Путин ву. ХӀокхеран чу а баьхкина, мах чу а баьхкина, хӀара территори хӀокхуза тхо тӀом беш бу, аша хӀинца дӀалаьцна йолу и кусок тхуна хьало, цул тӀаьхьа вай тӀом сацабо, и до аьлла, и къамел деш, вообще цхьа а агӀор догӀуш къамел дац иза, вай иштта мехий дечу цхьа а агӀор вайн догӀуш къамел дац, и царна а дац. А цу тӀехь аша совцехьа, тӀаккха цунах хӀун хир ду аьлча, совца а соьца, цхьа барт бина, вайна санна, шина-кхаа шарахь Ӏа а Ӏийна, юха кечбелла, юха а чубогӀур бу тӀом бохьуш. Цундела и хӀума оцара латтош дара, тӀеэцаш бац цунца украинцаш, иштта тӀеэцаш бац. И гӀуллакх тӀеэцаш бац уьш. Цунна дуьхьал бу уьш, церан президент дуьхьал ву. Аха, кхокху Трампа латтош дара. Цига верзаш, кхузахь верзаш, хьаьнгахь ву ца хууш, дӀа шегахь бен вац, лично шен гӀуллакхана, ша президент хилар оцу хӀуманна тӀехь ша чӀагӀвала везаре, тӀаккха цунна проблемаш ю, вайн магар оцу Америке ша чохь проблемаш ю цунна, экономический, политический, нравственный проблемаш ю шуна хуучу агӀор, хетий. ТӀаккха иштта чӀогӀа серьёзный проблемаш ю цунна. Цундела цо цхьана агӀор и цигара йолу и проблемаш массарна а чохь болчарна шена дуьхьал ца бовлийта, ша цигара дӀа а ца ваккхийта, чугӀерташ вуй хьан аьлла хета суна окху Иран чу. Царна бомбаш чу етташ, цигара и нах бойуш, цо латтош дара гатта чӀогӀа, цхьа доккха хӀума иккхича, кӀезгах дара мел а юхатеттина аьлла. И кӀезгах дара цунна Украина йолчохь тера ду. А Украина ма ю эггара хьалхахьа чу бен тӀом буй, оцунна дуьхьал вай латадеш. Цундела цо Украина латтош дара ди, шен пайдехь дац аьлла, цига охана чу а летта, и къамел дан гӀерташ, и болх бан гӀерташ, юха а гуттар а ша и дийр ду, вар ду, и дича летташ ву иза, тӀаккха Ирано хьан дуьхьа етташ, хӀинца ракеташ ду, массо а шайн куьйгалхо вийнехь, кхинаш дӀа а витта а дина. Церан яла массо а гоьнахь йолу пачхьалкх, Ӏарбой пачхьалкхаш ю цигахь, Ӏарбой йолу. Катар, Саудовская Аравия, Кувейт, массанхьа юха охана шайн ракета чу етташ лаьтташ ду. Вайн массарна а хуур ду, аса телевизор чу массарна дуьйцуш ма дуй иза. А и тӀом соцур бу я бац аьлла, иштта лаьтташ хьал ду. Украинера долу хьал дуй, иза кӀезга а лоруш, иза кӀезга хӀума а лоруш, и хӀума ду цига латтош дара. Амма соьга хаьттича, Украина дара коьртахь дара, и коьртахь дара, иза цига дара. И цхьана агӀор дерзина, цул тӀаьхьа дийца дезаш дара, хӀокхара атомный бомбаш йо аьлла. ХӀара атомный бомбаш елахь, яцахь, хӀокхара доттагӀа буй, и гӀазкхий, Китай, кхечаьрша атомный бомбаш, Корея, цара хӀокхарна лур ма ю оьшехь, барт хилча. Лур ю аьлла хета. А? Лур ю аьлла хета, хета Иранан? Да. Ял мега. Йо, чу болбеш ю. Но окхар шайниг ягӀачаш хилча, эрж окхар мелла йоьхьа, иттех, пхиттех йойла цаьрца муха далехь, иза кхин гена даьлла хьалха хӀума дац, окхер массера масийтта эзар бомбаш йолуш бу. Америкин 5-6 тысяч бомба ю хӀинца, вукхар 5 тысяч, вукхар иштта. И доккха хӀума дац, оха Россия лелош дар дуй. Иза дӀа дита а дитина, царна паргӀато а елла, Украина хьалацийта гӀерташ буй аьлла, иза дагадогӀу. Полностью чу а баьхкина, царна герз а кхиер а елла вукхар. Цара и деш хилча, вай новкъа хӀума ду ас. Цундела Трампа дуьйцуш долу къамел, цо латтош долу политика, вайна цунах хӀун хуьлу хьажа, коьрта Ӏалашо ма вайна цунах хӀун пайда хуьлу хьажа, иштта дийца дезаш ду вай гӀуллакх. Вайна цунах пайда ца хуьлу, цундела оцу Ирано латтош дара, оцу вукху пачхьалкхаш, Ӏарбой елахь, уьш кхечахь елахь, бусулба бен аьлла цара дуьйцуш делахь, церан коьртахь Ӏеш болу руководитель буй, коьртахь болуш. Иза бусулба бац, Далла хьалха нийса дацахь, бац, хӀунда бац аьлча, цара мел латтош дара, вайна гуш ду. Бусулба хилча, бусулба нахана таӀзар тӀедеъча, лулахочунна тӀе вон накъост ма до, цара ца до, вайна ца дора цара. Ца деш хилча, вайна хаа деза, вайн политика хила еза. Вайн чеченский, нохчий политика хила еза, вайн пачхьалкх. Цундела вай лелош дар хӀун ду аьлча, иза вайн пачхьалкх тӀерхой, цига вайн пачхьалкхо хьабахкийта нах бу, царна юкъера со а ву. ХӀинца и вайн Президиум правительства Чеченской Республики олуш ю вайн, кху арахь йолу временный орган рабочий ю вайн иза арахь. Шаьш Ӏедал ду, важа ду аьлла лелаш кхузахь нах балехь, и дуьйцуш дерг иза признаваться деш балехь, оцу бух тӀера хьадогӀуш хӀума ду вай лелош дерг. Цундела хӀинца вай дуьйцуш дара, коьрта Ӏалашо тахана вайн йолуш дерг хӀун ду аьлча, оцу Украина накъост дара, тӀаккха цул тӀаьхьа арахь йолу пачхьалкхаш, Европе елахь, хьал Совет Союз араяьлла территориш елахь пачхьалкх, цаьрга вайн признание яйтар. Цара вайн и признание еш ца хилча, вай хьахор дац, вай хила доцуш санна, Ӏа а таӀийна, и вообще дан а доцуш, шун тахана Гуржийн пачхьалкх яц, Гуржий олу, дӀадоладера олу, доло кхара массеран. Даже украинцаш иштта олу, вукхара иштта олу, кхетий. ДӀа мел кхаьчча ас дуккхаза цаьрга дуьхьал кехаташ дӀахьайтина, ала аьлла, хӀунда дуьйцу аьлча. ХӀума дац, важа доладо цара, кхидерг доладо. ТӀаккха вай ваьш кӀезиг болх бар ду ас ала гӀерта со. Массанхьа шаьш къамел дӀа мел доцучохь дешчара яз мел дечу массара иза яздан деза, аша тхан цӀий цхьа а мехе доцуш санна, тхан цӀий хи долуш санна къамелаш ма до, тхуна 250 тысяч стаг вевина лаьцна долу хьол, 40 тысяч с лишним детей вевина, аша лелош дара, дуьйцуш дара, хӀун ду, вай ала деза массара, олуш хила деза. Вай олуш ца хилча, вайн метта цхьаммо ала меттиг ю аьлла гуш вац со. Цара массара шайн бала бу, вай вайн бала хила беза, амма вай доттагӀий бу аьлла, вайн хьеший бу аьллачаьрца вай дика ойла а хила еза, дика юкъаметтиг а лело еза вай аьлла хета суна. Аслан? Баркалла, Дела реза хуьлда, нийса боху. Вай массара а ца дича, вайн дуьхьал болх беш йоккха информационный ресурс ю, российский пропагандистский, миллиарды, миллиарды долларов ахчанаш чу деш, да. ХӀора нохчо нохчий пропагандист хила веза, информационный болх дӀа ца баьхча, тан вай хӀораммо цхьа комментарий язъян хала ма дац. Ала деза, нийса ду ас чӀогӀа. Вай ца дича, вайн гӀуллакх, вай гӀуллакхна цхьа а хьожа вац шуна. Хан зама йолехь, 10 шо долехь, 30 шо долехь, 40 шо долехь. Вайн доьзалш, кхиберш кхечу агӀор берзина, оха дерриг дуьнен тӀера дӀа а даьржина, цигахь долчара латтош дара вайна гуш ду. Вай массо а вайн халкъ хьалхабевллера, тӀом беш хилла массо а нах, уьш бандиташ, террорист болуш санна, цига цӀахь вайн махкахь цара латтош вайна гуш ду, гӀазкхийн болх бу ас, вайн оцу империйн болх бу ас. Цундела вай оцу нах кхеташ хила деза. Иштта хӀума ду, Аслан. Йо. Центр, да, центр церан. Атомный центр. Тактический ядерный удар тоьгӀа, кхин тоьгӀа, цхьа дан мега цу американчаша кхечара. И ца дахьа, дуккха хӀинца уже 2000, 3000 селхана тоьгӀа цара ракети, бомби, тӀаккха хӀора дийнахь 1200 герга дийнахь тухуш ю, ну, лахлуг хир ю, и оццул темпехь етталуг хир яц. Со хӀун хатта гӀерта вайга ала. ХӀинца цигахь и оццул бомбанаш еча, ядерный цхьа удар хила, цхьа хӀума хила, бежанаш хила, цхьа хӀума хила, радиаци хила. Вай къоман, вай махкан хӀун кхерам бу цунах, вайн хӀун кхерам бу цунах? Вайн цунах кхерам хӀун бу аьлча, ас элира, цигахь церан и атомный, и бомбаш, и атомный радиаци дӀасайоьдехь, вайна иза, вай махкахь тӀекхоччехь, цунах радиаци хилча, цунах долу зулам вайна хууш ма дуй, иза иштта далехь. ХӀинца Аларчан мел чӀогӀа зулам дина цара хӀун дина аьлла, кхин белгалдаьккхина олуш хӀума дац, цига чу а тоьхна, иза хила алар бен. ТӀаккха юха хьо цунна нийслуьй, шаьш иранцаш, уьш геттара эхь а бина, схьахетарехь, схьадуьйцу информаци иштта ю, хӀара ша цаьрца переговорш йо шаьш аьлла, аша атомный бомбаш йийр яц, атомный руда олу цунах, иза добывать дийр дац, цунах иза никогда никакие не будет аьлла, и къамел барт беш хилчу хенахь, шозза, кхузза цхьаьна кхетчох тера бу уьш. ТӀаккха цхьаьна цунах кхунна жоп ло аьлча, хӀокхара жоп дахьийтина хилла, вице-президент Венс вуй, и волчунна тӀекхачийта аьлла, письменно дахьийтина, по электронной почте дахьийтина. Амма иза а доцуш, и жоп хӀара яздина, и куьйгаш яздина, иза дӀа а эцна ваха везаш цига цхьа министр хилла оцу Катаре валахь, мичара ца а суна цхьа хьалхаваьккхина ву. ТӀаккха оцу субботахь иза цига дӀавоьдучу хенахь, хӀокхарах Ӏуьйранехь а яьнна чу йиттина и бомбаш шайн, и снаряд чу йитта, и нах байина цара. ТӀаккха хӀинца хьан гучудаьлларг хӀун ду аьлча, бакъдалехь, ерш шаьш цхьа а агӀор кхин бомба а йийр яц, хӀума а дийр дац, саца а до шаьш аьлла, юхабовла кийча болу шайн соца эвлаяш бу аьлла, иза хьан гучудаьлла, хӀинца цунах тӀеайдина лаьтташ ду цара, оцу чохь, Америкехь, массанхьа дуьйцуш ду. Амма хӀара Трамп, иза муха далехь, иза юха переговораш еза вай аьлла, хӀокхаьрга хӀинца кел тӀе баьхкина Ӏедал дуй цаьрга. ХӀокхара аьлла, иранцаша хьан дуьйцарехь, хӀара массанхьа дуьйцуш ду кхуза, тхо шуьца кхин къамел дийр долуш дац, аша дина дуьйла шу аьлла, цара масса а агӀор кхера кораблаш тӀе а, кхера йолу базаш тӀе а, кхечу пачхьалкхахь массанхьа ракеташ хӀора дийнахь чу етташ, дийнахь, буса чу етташ, царна тӀаьхьа къемат дидина цара, даже цигахь йолу церан гостиницаш, кхин яра, важа цхьа а кхин белла ца йоккхуш, чу етташ, чу етташ боккхуш бу уьш. ТӀаккха Трампас, йо, со цаьрца цхьа а хенахь къамел дер ду аьлча, вукхара йо, къамел дийр дац, къамел дина Дала аьлла хилча, Трамп ша шен Ӏедалехь аьлла, оха аша ца дой, къамел ца дой, оха юха а чу йиттина, массо а дӀахӀаллакдийр ду шу аьлла, и къамел ду лаьтташ. ТӀаккха наха, кхеташ болу наха, политикаш олуш дара, хӀинца кху чу етта Трампо лелош дара, иза эшаш доццушехь чу йиттина, цо эшаш доццушехь и нах байина, цо латтош дара, нийса дац аьлла дуьйцуш бу цхьаъш. Вуьйш, и нийса дина цара, иштта чӀогӀа бехамаш ю, иштта цара массо а хенахь, массо а Европина, Америкина, чу баьхкина президент Трамп йийр ву ша аьлла, и дуьйцуш бара уьш. Цундела царна и дан деза аьлла, динарг нийса ду аьлла дуьйцуш вуьйш бу. Ас хьагарехь, овсам мича бу аьлча, хӀинца Трамп, цунна бехкаш ма буй цара цунна булуш. Алло, там по вопросу Эпштейна, кхидара, важдара, и шуна хаа ма хаьа, хӀун ду. Цунах и чӀогӀа айдина лаьтташ, и хьала а ду церан, иза хӀинца окху баттахь аьлча, ноябрь баттахь хир йолуш выбораш ю церан конгресс, оцу конгрессе йолу выборашка Цигара цара эшам хуьлахь, консерваторы, Трампе кхин бакъонца лелош дара, лело кхин меттиг йоцуша, демократаш куьйгалле бохьа, яра сацо там бу цара, я дӀаваккха импичмент ала там бу цара. Оцу хӀуманна кхоьруш, оцу хӀуманна и дӀа къайладахьийта гӀерташ, и эргатта денъюьту тӀехь, я хӀума айдина лелаш ву аьлла дуьйцу вукхара. ТӀаккха хьаьжча, дӀахьаьжча, уьйлича. Иза хила а мега аьлла дог доху, иза хила а мега аьлла дог доху. Вайна хала ма дац иза, амма цхьа хӀума ду, Трампас динарг нийса дац. Цунна бакъо яцара иштта чу а етташ, нах байа а, церан Ӏедал буй, уьш байа а, хӀунда яц аьлча. Дуьненан современный международный право, цунца догӀуш дац цо динарг. ООН, Организация Объединённых Наций, кхечу пачхьалкхаш, кхечехь шайн йолу конгресси, цаьрца масса хаттар хатта, цара анализ йина, цара догӀуш ду я дац аьлла, тӀаккха дойла яцара цо. ТӀаккха кху динехь цхьа срочно цхьа хӀума ду аьлла, цхьа положение цхьа дан бохкуш аьлла дуьйцуш хилча, хьагайтал хӀинца цо и срочно дан гӀерташ дара цара лелийна хӀун ду аьлча, хьагайта хӀума а дац цо. ТӀаккха и положение хӀинца гуттар чӀогӀа раскручивать деш, иза хьалаайдеш, Америкехь кхарна дуьхьал болу демократаш бу. Вайна цунах хуьлуш дерг хӀун ду, вайна цунах хӀун пайда эца, украинцаш хӀун пайда эца вайн гуш ду. Цунах цара чу етташ йолу бомбаш, цара цига латташ долу юм дуй, цхьана агӀора гӀазкхашна пайдехь долуш хӀума ду иза. Бахьана. ХӀинца вукхара иза долушшехь, и етташ йода, и етташ дийнахь, буса, и етташ нах бай, Украине, и цига тӀом боьдушшехь, и етташ Ӏаш. Путин ву. И гӀолла тӀе хӀинца оха деношка селхана ду ца хаьа суна. Хаам байтина, заявление дина Путин. Иза массо а аша юьйцуш йолу территориш юй, Херсон елахь, Ожа, массо а иша ша дӀа а ло шуна, амма Донецкий области шайга йолу и территори тхуна хьало аьлла. ТӀаккха керта чу а веана, дукха, доккха дакъа дӀа а лаьцна цунаха, дӀалаьцна дакъа ас хӀара шух йолу, ас хьалаьцна йолу дакъаш дӀало Донецкера тхуна йита аьлла, къамел дича, цхьана а догӀуш къамел ма дац иза. Дуьнен догӀу, низамца а догӀуш дац иза. Тхуна окхара хьадийча агӀор, окхара президент Зеленский дуьйцучу агӀор догӀуш дац иза. ТӀаккха и цара дечу гуттар хьан чу етта, чу етта бохуш бу уьш, иза Украине долу хӀума цхьа ӀиндагӀ долуш санна и положение дӀа оттаийна. Иза ду-кх цара латтош дара. Хьагуш дара. В основном иштта ду. Вайна цунах хир дара, вайна хӀун пайда хуьлу бу аьлла, цунах дара вай ойла уьш еш ду. Аслан. Аят, хьалха тӀом болуш хенахь тидам хилар, цу хӀуманах са хӀинца а цу хӀуманна тидам бу, Израило тухуш хенахь Иранан генералшний, политикашний, атомный бомбанаш еш болу учёнышний хьажа йой, туха йишчун туха. ХӀинца болабеллачу хенахь тӀом ма, масийтта генерал вийна, короче, коьртахь берш дуккха нах байина цара. Гуш ду, и ши пачхьалкх вовшенца хӀинца ахьа ма боху переговорш еш, и переговорш еш я юха чу тухуш. Значит, цхьа вовшен боккъала тӀом беш ю-кх уьш. ТӀаккха цу хӀуманца дуьстича, украинаш еттарг, украинаш ца туху, ФСБ-н ца туху, военный объекташна ца етта, военный туху цара, но в основном ФСБ ца туху, политикашна ца туху, центр принятия решения олу цунах гӀазкхашна. Нефтяной скважинашна етта, ну, как бы нефтана, туда-сюда, но только цхьана Украинан бац цунах хуьлуш пайда нефть, дуьненна, американцашна бу цунах хуьлуш пайда. И хӀун бахьана ду? Иштта тайп-тайпана и тӀом цу шиммо бара шина пачхьалкх, ну, вроде Украина насмерть летча а ю, къар эшахь пачхьалкх дӀаер а ю, царна геноцид йийр ю, 100%, 100%. Американ иштта кхерам бац, ну, атомный бомба тухур ю аьлла, и цара буьйцуш болу кхерам бац. ТӀаккха а даже Америка хӀаллак хир яц, а кхара Америка дуьхьал тухур яра царна атомный бомбанаш. ХӀун бахьана ду иштта цара тӀом бан Ӏа, цу хӀуманах хӀун эр дара? Цунах хӀун эр ду аьлча, дуьнен долу низам дуй, международное право. Цара бакъо ца ло гражданский население юьйцу, царна тӀеетта. Гражданский ца юьйцу ас. Политик ши ФСБ юьйцу. Политик, ФСБ, иш любой пачхьалкхе юкъе бохуш ма бу, иш, хетий, церан политик общий. ФСБ елахь, важа елахь цара, церан эскар дуй, арми, цара чу етташ, къам чу етташ, массо а лелош ду, етташ ю шаьш лелош ду ма ца олу цара. Цара массанхьа церан телевидение кхеча хьаьжча, хӀокхара цигахьа бандиташ бара, Ӏаш цигахьа хӀунех дерг вуьйш бара, иш вайна дуьхьал летташ бара, иза важа олийна, гражданский население шаьш чу етта ца олу гӀазкхаша, хетий. ХӀокхара дӀаетташ яра, дерриг дуьненна ган а гуш, дуьнен тӀе лаьттачу низамца цхьаьна Ӏекъанта хила деза, и с одной стороны, с другой стороны, оцу мирный население, тӀемца боцу нах бу, царна чу еттар, цунах вай эца пайда бац, наоборот, дерриг дуьнен хьалха вай сий далар бен аьлла, сий долуш бен хӀума дац аьлла. Иштта ойла ю аьлла хета суна, тӀом ма беш бара и импери ма ю, цара и нах чу а лехкаш, и тӀом беш. И бахьана иза дуккха, с одной стороны, Украина шайн сибат, юьхь сибат дуй, шаьш муха бу, шайн политика муха ю гайта хеташ бу, а вуьйш цхьа а хӀуманах бен ца хеташ, халкъана чу а етташ, нах байа а байш, хӀокхеран халкъ айдина, оха Ӏедал чохь долу Зеленский кхин вара, цунна Ӏедална дуьхьалаш бовлийта хеташ ду. А вукхара мел чу йичча, кхеран халкъа Зеленскийна дуьхьал дор долчух тера дац, дика кхеташ бу аша, массо а украинцашна кхеташ бу царах, тӀаккха накъост деш, иза Европа, хьалха Америка ю, цу хӀуманна тӀехь юхабовла дагахь бац аьлла. И ду-кх ас, Аслан, цхьа дуьйцучун разница вот в этом. Ну, мегаш ду. ФСБ-н тоьхча бакъдерг дийцича, комбатанташ бу, царна йохуш ю политика, например, Путинан тоьхча, кхечарна лакхара политикаш тӀом бе, тӀом бай безаш бохуш, уьш комбатанташ ларалуш бу. Тем более офицераш, военный, ФСБ офицераш бу, церан политикаш. Отставке бала, действующий бала. Аят, а Украинан хӀун зе хир ду тӀаккха? Цунах хӀун дар? ХӀинца, например, тӀом бахбелла, ша йолу ракета, ша долу рицкъ, ша долу болх, ахча, герз Украине, Иранан дуьхьал доцуш хилча, Украинан зе хир дуй цунах? И Украина герз доцуш висар яц? Ну, хьагучу агӀор зе хила мегаш ду цунах. Хьадийчу агӀор зе хила мегаш ду. Цхьана агӀор оцу герз кӀезгах хилар там бу. ШолгӀа агӀор, иза яра кхеран гӀуллакх дуй Украине пайдахь хир долу, кхарна долу накъосталла кӀезгах хир ду. А вуьйш, вукхера, окхара шаьш хьаеш йолу снарядаш шай, шаьш еш йолу дронаш шай, Китай сай, вукхара, масса агӀор хьалуш йолу иш ю, иш бахьана долуш, церан аьтту алсам бу. Ткъа церна аьтту хилийта хеташ цхьана агӀор иза хила мега цунах, цхьана агӀор. Вукху агӀор, мел хӀун а далахь, еш дуьхьал летташ бу, тӀаккха кхара техника, кхера научный прогресс в военном смысле чӀогӀа айелла ю уже Украина. Массара дуьйцуш ду аш чӀогӀа оцу хӀуманах Ӏама а белла, Россина кхечанхьа чу тухуш бу аьлла. ТӀаккха украинцашна билгал ала хала ду, билгал иш муха ду аьлла. Но амма хьан хетарехь хӀокхарна эшам болуш ду, вайна цунах эшам болуш ду, хӀунда аьлча вайна цунах толам ца хилча, хӀокхеран толам ца хилча, вайна кхин некъ ма ца болу вай цӀа баха, вай паччахь мокъ яккха, вайн гӀуллакх цига дӀадахьа, леладан вай некъ ца болу, атташ бегахь тӀаккха. И гена долу вайна, иза эшаш дац, оцу, цара цигахь лелош дара. А Иран хӀета а вета, оцу Россица цхьаьна ма юьйс, церан шахедаш ма ю цара чу хьехкаш. Церан цхьацца йолу, кхин йолу оружеш ма ю цара Россина дӀалуш ерш. Царна юкъера ю-кх иза. Ткъа хӀокхара на религиозной почве исламский, хӀунех, минех и дуьйцуш, борьба цивилизаций, цу юкъе даьхкина, и бала айбина лелош гӀазкхий а бу, кхиберш бу хӀинца хӀокхара дӀа мел дуьйцуш дерш, бусурба нахай, керста нахай, вуьйшай, ваьшай леташ бу аьлла, цу тӀе даьлла, и бахьана ду аьлла, иза дан гӀерташ бу уьш, цхьацца бара, мостагӀий бара. Но на самом деле бахьана иза дац, Вайна ма-гарра, бусалба пачхьалкх ю аьлла, шаьш вӀашагӀ летташ бу, керста пачхьалкх ю аьлла, шаьш вӀашагӀ летташ бу, гуш ма ду, и тӀемаш бу. ТӀаккха и хӀума юкъа а туьйсуш цара, гатта массо а эвла ю бусалба нахана тӀе а яхийтина, харц балахь, бацахь, оцу бусалба нахана юкъа а бу террористаш, бандиташ, значит, цара лелош долу, царна ХАМАС хьалаца, я кхиберш хьалаца, цара латтош долу хӀума дуй. Вайна дуьхьал бара уьш хьала Москва а бахана, массайттаза нохчийн пачхьалкх хила езаш яц, иза гӀазкхийн пачхьалкх территори боху къамел деш лаьтташ ма бара уьш. ХӀинца а бара. ТӀаккха цара и дуьйцуш хилча, иза хьагучу агӀора хьал иштта ду, деррига а оха денош цхьана кӀиран, шина кӀиран, баттан, шина баттан цига тӀом лаьтта, тӀаккха гур ду вайна хӀун хуьлу цунах. Иранехь бу вай? Иранехь, да. Иштта лата дагахь бу, юхабовла дагахь бац цара, хьадийцча. Иштта ду-кх хьал, иштта ду-кх цӀа лаьцна. Вай гӀуллакхна сагатдар ду вай дуьйцуш дара. Ахь вайна цунах пайда хир болуш болу пачхьалкхаш ю Украина масала. Царна накъост дар ду вай декхар. Вайна иза пайдехь хир долу дела. ХӀокхаьрца дуьйцуш дара. Вайна цхьа агӀор гӀуллакх хир долуш дац. ХӀокху арахьа а баьхкина лелаш болу, я вай нах бу, я вайх бу аьлла лелаш болу нах, хьала бусалба пачхьалкх кхуллур ю шаьш, цига дахана и пачхьалкх, керла пачхьалкх кхуллур ю шаьш аьлла, хӀокхара дуьйцуш дара. Вообще тӀеэца мегаш дац, хӀунда дац аьлча, хӀокхара деш долу къамел буха лаьтташ дара, хӀунда аьлча, вай пачхьалкх, вай халкъо къоьллина пачхьалкх ю, оха дуьненан низамца и яц алар ду хӀокхара дийца гӀерташ дара. ТӀаккха цундела вай кхеташ хила деза цу хӀуманах. Аслан? О, Зубайрас хоьтту, Аят, гӀазкхийн маттахь ю хӀун хаттар. По-моему, война не может закончиться, пока Путин у власти. Он не может отступить, а Украина не может сдаться. Что Идигов думает по этому поводу? Я думаю точно так же. Война будет продолжаться до тех пор, пока Путин сидит там. Если Путина там не будет, то другая власть, которая придёт, то она может переформатироваться. Нужна, чтобы система власти в России, имперская система власти, она была изменена. Она незаконно захватила территории многих народов, которые стали независимым государством, но не успели оформиться после развала Советского Союза. А сейчас, захватив эти территории, она и оккупировала и нашу территорию суверенного государства, оккупировала части Грузии, ну, видимо, и Украины, всё. То есть вопрос стоит в том, что Путин не может сложить оружие или сказать, что я не выполнил ту задачу, которую ставил перед собой. И почти миллион армии, если вернётся туда, к нему назад, они могут по всем республикам или по всей стране могут устроить целый ад ему. Ему придётся с ними уже воевать, если они придут. Так, во-первых, они сейчас работают, что-то делают, считается. А если они придут, им надо предоставить жильё, им надо их оплачивать. Они уже привыкли к крови, могут убивать, преступность повысится. Поэтому всё это во вред. Путин это понимает, и с политической, с моральной стороны это население опровергнет Путин, если он эту войну не выиграет. Ему поэтому её надо выиграть, и он нацелен именно на это. Поэтому я согласен с этим Зубайром полностью. Аят, а как вы считаете, Соединённые Штаты Америки могут нанести ограниченный ядерный удар по Ирану? Маловероятно. Я думаю, что это маловероятно, что она нанесёт этот удар. Здесь просто будут друг другу, значит, пугалки, там, я это сделаю, то сделаю, а маловероятно, что они сделают. И, возможно, даже где-то через какое-то время может всё остыть, и через месяц или больше, меньше могут они снова сесть за стол переговоров, как они это сделали с Мадуро. Мы же знаем, вот как в Венесуэле взяли, захватили президента, его где-то держат, а эту власть, которая там была, кроме президента, всех оставили на месте, вот, в Венесуэле. И теперь там новый президент, вице-президент, и он полностью согласен, этот новый президент, женщина согласна, скажем, с Америкой, их все претензии, которые у них есть, выполняет. Также они хотят сделать и, конечно, в этом, и в Иране. Это здесь мы видим. Получится это или нет, другой вопрос. Дело в том, что вот этот вот неожиданный такой удар возмутило всё, я вижу, возмутило всё, почти всё население Ирана. Мы видим, какие митинги, какие там недовольства. Они не готовы ни на какие шаги идти сейчас. Но посмотрим через некоторое время. Но в то же время иранский режим — это диктаторский режим, это режим религиозных фанатиков. Мы это видим. Где находятся эти религиозные фанатики, от них пользы нету. Они этот режим и нам хотели навязать, не только они, но и другие. И сейчас здесь тоже на Западе тоже некоторые люди из нашей, скажем, части беженцев этим занимаются. Теперь, правда, они перекрасились, сказали, что мы теперь демократы. Ну, вот все это знают, кто они такие. Если они перекрасились или изменились, они должны открыто признать свои ошибки. Этого они не делают. Тем самым мы видим, что они не перекрасились, а хитрят. Это видно. Мы, по крайней мере, это всё знаем. Мы знаем, что вот эти вот деятели, которые называют себя вот команда Закаева, она тоже религиозна. Они приняли в 17-м году изменения якобы Конституции 2002 года, где сказано, что мы придерживаемся всех решений на основе Корана и Сунны. В то время как есть наша Конституция, в то время как есть наши все законы и постановления о демократическом государстве, а налицо, когда они встречаются в Европе и с другими, они говорят: «Нет, мы за демократию». Так вот, везде вот это всё идёт, эта игра. И наша задача, чтобы эти люди не пришли не то что к власти, чтобы разоблачить их, чтобы они этим не занимались и не мешали нашему народу, нашей власти, чтобы мы здесь, на Западе, решали вопрос о признании нашего государства как оккупированного государства или признании в целом её. Ну, над этим мы работаем. Вот эта работа как раз-таки есть та работа, которую нам необходимо делать всем вместе, всем вместе, всем нашим гражданам, независимо от национальности, независимо от того, какую ты веру исповедуешь. Аслан? Аят, как вы считаете, Запад примет участие, натовская коалиция примет ли участие на стороне США и Израиля в войне против Ирана, имеется в виду не просто там помогать по логистике, как они уже это делают, а непосредственно сами примут участие? И какую помощь, возможно, Ирану окажет Россия и Китай? И окажет ли вообще? Ну, как я понимаю, Запад уже сразу сделал заявление, что мы не имеем никакого отношения к нападению на Иран. Это заявили Англия, и Германия, и другие страны заявили от имени всей Европейского Союза, что мы не имеем никакого отношения к этому нападению. И они осудили, они сказали, что это неправильно, потому что это вне рамок международного права, эти шаги. А с другой стороны, помогут они или нет, мне кажется, вот Стармер, это премьер-министр Англии, когда они попросили какую-то там перекладную базу, чтобы там самолёты их садились, он даже отказал Трампу это. Но потом, когда он узнал, что там оттуда бегут беженцы и всё такое, для этого, что нужно, временно дал им это разрешение. Об этом говорилось. Запад не собирается, насколько я имею в виду Европейский Союз, его, значит, друзья, не собираются в этом смысле поддакивать Трампу в этом вопросе. Положение Трампа самого сейчас очень такое вот неоднозначное. Но посмотрим, потому что его обвинение в адрес его идёт, и, возможно, мы можем говорить только, что это так или иначе, только лишь потому, что мы читаем, видим, слышим какие-то документы. Но анализ всех этих документов сделав, после этого, когда будет вынесено судебное решение, тогда, может быть, что-то будет окончательно решено. А сейчас конкретно утверждать это не то. Но, по крайней мере, что-то здесь нечисто. Вот у меня это всегда, это понятие есть. Если всё не так, почему? Почему вот такая ситуация? Но надеюсь, что всё как-то, ну, объяснится и всё станет на свои места. Руслан? А Россия и Иран помогут, ой, Россия и Китай помогут Ирану, Аят, как вы считаете? Но Китай помогает России, ты знаешь, так? Ирану. Китай, значит, да, Ирану помогает, это известно. И Китай даже сделал заявление, в котором он сказал о том, что он будет недоволен очень, что не согласен с тем, что если вот этот пролив, который там, как он называется, они его называют по-разному, но это Арабский пролив или там Иранский пролив, если в этом, те, которые идут там, вот эти сухогрузы, танкеры, так, что если они будут, мол, остановлены, их будут бомбить. А Иран их уже бомбит по-всякому, по всему, утопил много судов там уже, и даже танкеры там подорвал. Иран идёт полный на ва-банк, как я вижу. А дело в том, что, оказывается, через этот пролив Китай из этого региона выбивает где-то около 20 с лишним процентов нефти потребления оттуда идёт ему. И поэтому он здесь очень недоволен и помогает. Он и до того, как они решили вот этот, скажем, налёт сделать, опасаясь его, и говорят, что Китай, ну, есть такое предположение, там вот все говорят, Китай, видно, очевидно, что он на стороне Ирана и не собирается здесь как-то, значит, поддаваться, потому что после Ирана, ослабление Ирана и России Китаю невыгодно. Китаю выгодно, чтобы Россия и Иран воевали между собой, скажем, с Западом в лице Украины. Вот такая ситуация, которую мы сейчас видим. Руслан? Баркалла, Дела реза хуьлда. Иса Ахмадов пишет: но Трамп в Венесуэле сказал, деньги за нефть будут распределены между гражданами Венесуэлы. Ведь это же касается граждан России Путина. Это же приговор режиму Путина. Как перераспределены, я не понял. Ну, сказал, что те деньги, те средства, которые будут получать из-за продажи венесуэльской нефти, которая будет через американцев продаваться, там блокада, всё такое, через них только будет продаваться, то эти деньги часть Америка будет оставлять себе, а часть будет раздавать, ну, на граждан, то есть возвращать Венесуэле. Ну, это разумеется, потому что он же власть там не убрал, он власть всю оставил, он просто этого Мадуро забрал, который служил Путину. А вся остальная власть теперь под пятой, можно сказать, самого Трампа, который в Венесуэле. И они уже все эти экономические там дела перераспределили в пользу, как того желает Трамп. А власть там осталась та же самая. Вот поэтому, видимо, он себе там будет забирать, себе, так сказать, или Америке, или себе будет забирать, и, естественно, он не может же всё 100% под себя. Там же надо и для населения, для страны. Ну, это всё как бы в бюджет, пополнение идёт этой страны. Совсем всё забрать это невозможно практически. Я так думаю. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда. Мы уже час в эфире почти. Спасибо, Аят, если есть что сказать, хорошо. Добавьте. На этом закончим. Давай тогда. Баркалла. Всем спасибо тоже. Да, баркалла, Асана, Дела реза хуьлда. Друзья, сегодня у нас был вопрос, на который ответило 87 человек. Приведёт ли война США и Израиля против Ирана к краху режима или затяжной войне? 37% ответили крах режима и 63% ответили затяжная война. Ну, посмотрим, как будет, Аят. Аят, а как бы вы ответили на этот вопрос? Я думаю, что крах режима маловероятно в этом Иране. Да. Потому что там система власти религиозная. Да. Значит, война продолжится. Ну, в ближайшее время, по крайней мере. А это как раз невыгодно Трампу, потому что за это время тогда он может сильно потерять свои очки избирателей. Он хочет быстро, чтобы это было. Как с Венесуэлой. Да, да. Вот такая ситуация. Баркалла, Дела реза хуьлда хьуна. Дала тӀаьхье беркате йойла хьуна, хьан накъосташна Дела реза хуьлда. Амин. Амин. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Всего хорошего, до свидания, друзья. Ӏадика йойла.